c'è fame sballottato viene qua c'ha fame c'ha fame su piccoletto c'hai fame c'hai fame Michelo aiuta la mamma ad andare a mangiare il lato e il fratellino ah Michelo Micheluccio ci dai tu a mangiare fratellino dai viene qua aiuta la mamma dai vieni qua aiuta la mamma teneci la bottiglia dai tene il latte dai vieni qua aiuta la mamma aiuta la mamma dai aiuta la mamma dai bravo Michele grazie amore e questo è fame cosa papà non ciò la pizza dammela bravo dimmela dan e i d'. d'un d'un il eo b.. si c'è fame, c'è anello non c'è arrivare più ora aiuta la mamma tiene la bottiglia, c'è mamma wow, com'era venga lo rosso o blu? blu blu faccio il disperato che ho pazzo? pazzo? Michelo com'è il fratellino? pazzo? pazzo per latte no, speriamo di continuare sono pure di male sono ok, sono ok? sono ok sono ok fai la sottra ritorno sono ok come si parlavano' questo... no sono i sistemi sono i uomini